Komið sæl og blessuð og verið hjartanlega velkomin að rauðaborðinu. Við erum höllundu menninguna í kvöld, nokkuð. Hjá mér rockhljómsveit af nokkuð sérstökum toga, andlega rockhljómsveit, hljómsveitin Osme. Þetta eru þeir Benedikt, Helgi og Þórður og ásamt þeim situr mín kæra samstarfskona, Oddný Eir. Verið velkomin. Takk fyrir. Takk fyrir. Já, bara svo við kannski byrjum á byrjuninni. Hvers konar eiginlega metal-hljómsveit eru þið? Hugmyndin var að gera svona hugleyslu þungarokk og já, mér langaði sem sagt að ég hafði lengi haft í huganum hljómsveit sem að myndi spila á svona háum styrk en tónlistin væri björt og falleg, sko. Þannig að þetta svona... Já, þetta er óvanalegt. Já. Fer ekki saman svona, allavega í svona hugmyndafræðilega. Það var bara eitthvað hugdetta og ég prófaði ekkert að posta því á Facebook að mér langar í svona hljómsveit. Þannig að þá fekk ég komment hjá Þórði og hann bara, já, ég til í þetta. Já, það var þannig. Og svo þekkti ég Helga fyrir og ég spurði hvort hann var, að því mér fannst hann passaði inn í þetta og spurði hvort hann var til og hann sagði já. Og síðan ekki söguna meir? Nei, maður segir það ekki svona. Þar þegar ekki var búið. Já, mitt. Þannig byrjaði. Já, þannig byrjaði þetta. Það var svona byrjunin, eiginlega. Og já, svo vil ég kannski segja hvernig... Þetta mitt, sko, eins og ég horfa á þetta líka, sko, þá var þetta akkurat, við minnum mig á þetta, hann postaði þessu. En fyrir mér var þetta mjög svona falleg nálgun því þetta var eiginlega svo náttúrulegt. Það var ekki eitthvað að við ætluðum að stofna hljómsveit og við ætluðum að sigra heiminn eða eitthvað svoleiðis kjaftaði. Heldur var þetta miklu meira bara svona, já, heyrðu, það væri gaman að spila með Benna. Og svo var Benni bara, heyrðu, Helgi, það var gaman að spila með honum. Og svo einhvern veginn vatt þetta bara upp á sig. Og svo eiginlega var þetta svona kannski einhvern veginn endilega konu með það kannski upp að hvað við ætluðum að fara að gera. Heldur bara við ætluðum að gera eitthvað. Já. Og stefnan var þá kannski ekki alveg, þið stemduð ekki beint í metalinn einhvern veginn? Ekki beint, sko. Ég var eitthvað orðað þetta við Helga, ég var svona að lýsa þessu, hvernig það hljómaði fyrir mér í höfðun á mér, sko. Hann sagði, já, þetta er svona hugleyslu þungarokk, svona, sagði Helgi, sko. Þetta kemur svona frá honum, ég var með eitthvað í þá áttina en hann svona orðaði þetta og svo datt mér í hug að sækja á Norðanpöng, 12. átíðinni. Og þá vorum við aldrei búin að hittast, allir þrír saman og og ég sendi bara á, við vorum ekki búin að hittast einu sinni til að spila, ekki búin að finna nafn á bandi, ekki neitt, sko. Og ég sótti samt og hann sagði, já, þetta er ég og þeir tveir, og þau svöruðu bara frekar fljótt, já, við svörum bara eins fljótt við getum, svo kom bara svar hálftíma seinna, já, þið eru on. Þannig að við vorum búinir að fá jákvætt svar frá þessari frábæru hátíð. Ekki komið með nafn og vissum ekkert hvernig þetta samdaði og ekkert hvernig svona grunntilfinningi væri í þessari músík. Þá fórum við í myndatöku. Það var fyrsta sem við gerðum. Það fyrsta sem við gerðum. Eftir að hafa verið búin að bóka okkur á gig, fórum við í myndatöku og hún tókst mjög vel og það var ákveðin svona og þær myndir þetta nálgast. Og fóruð þið þá í Hanna Merge og svo spila? Nánast. Já, þetta hljómar svona eins og þið hafi kannski miðað við marga byrjað á öfumenda. Þetta hljómar samt eins og nú eru fræði þættir svona fyrir ungt fólk sem heitir Ice Guys. Já, með ímyndina einmitt. Og þú taka bara myndina en þeir eru kannski ekki, þeir eru svona nice guys. Þeir eru meira á, að því hugleiðslan líka er þetta ekki svolítið leiðslan? Er það ekki svolítið svona það sem samennir ykkur hug og svo leiðslan? Jú, og líka bara svona að fá okkur að skrýtna hugmynd og sjá hvert hún fer með mann, sko. Hvert hún leiðir ykkur. Já. Já, og tengingin líka á milli okkar, sko. Þess vegna var rosalega
gaman þetta ferli að fara í þessa myndatöku af því að hún og í rauninni þær myndir sem komu þar þær hjúpa svo mikið þessa stemmingu sko, þessa tengingu sem við höfum. Voruð bara að sjá myndirnar? Nei, reyndar ekki. Ég veit þar ekki. einhvern veginn gerist þetta að það svona forgrunnurinn og svo byggjum við á þessari mynd í rauninni og þessari tengingu sem verður þar. Þetta ræðislegt. og þar og svo förum við að spá í bara, hvað erum við að fara að gera? Hvað þetta sem við erum að gera hér? Og þá einhvern veginn fer þetta í einhvers konar flæði og leiðslu og það vindur upp á sig. Hver var ljósmynd? Það er ekki þetta að sýna þetta. En þeir eru svona hvítklæddir eins og engla, þannig að þú getur kannski meldt þessu svona þeir eru undir fossi, þannig að eiginlega... Sko, ég sendi myndina til hans tæknimanns já, hún bara sem forsíðan til viðtalið. Já. Takk fyrir. Það pínur svona köld vibes í þessu, þú veist, allir í hvítum fötum þetta svolítið æskæs af því að þú sagðir það en það líka svona sem ekki tvít það hægt að lesa svo margt út úr þessari mynd það hægt að horfa á þetta og segja hvað þetta alvarlegt og stíft eða eitthvað svoleiðis en það eiginlega samt, þú hægt að horfa á þetta hinn veginn líka sem bara eitthvað, að þetta var algjörlega bara, heyrðu, það foss þarna, við förum út í hérna foss gerum þetta. Vinnur okkar sem heitir Thoreisius sem að hann myndin sko, hann komin upp á hann hún, Thoreisius Appetite heitir ljósmyndarinn og þetta var einhvern veginn bara svona algjörlega í flæðinu, bara höfum gaman að þessu og sjáum hvað gerist. Þetta úthugsað mótíf sko, það hvert einasta element úthugsað, þetta ekkert flæðið þarna sko. En þetta einmitt sko, að því að þið eru búin að vera þetta í flæðinu, svo einhvern veginn búið að festa eitthvað moment þarna og þetta þá einhvern veginn orðin svona, þetta orðin svona leiðarstef einhvern veginn í því sem kemur svo síðar á tónleikunum, þetta svona ímyndin sem þið varð hún bara til þarna einhvern veginn? Þetta var svolítið bara gerðist bara einhvern veginn. Þetta er náttúrulega vatn sem flæðir, algjörlega. Og svo hafið ykkur hefur rekið til Akureyrar þarna á punk. Já, Laugabakka. Já. Og þá norðanpunkið, Já. En sko, og hvað gerðist þá? Hvernig náðu þið þá saman? Voruð þið þá bara í þessari svona, fóruð í einhvern svona eins og ham eða leiðslu eða? Sko, það var eiginlega þegar við vorum búin að fara í myndatöku og vorum búin að, ákveða nafn, búin að bóka tónleika, þá fórum við að spá, hvað erum við að fara að gera? Hvað er þessi tónlist? Og þá rauninni bara fórum við að hittast í einhverjum æfingahúsnæðum og bara inn í stofu hjá Benna og svona einhvern veginn bara að reyna að svona sjá og finna þessa leiðslu og finna þennan einhvern takt sem að var þarna og við komum, en svo komum við úr mismunandi bakgrunni þannig að tónlistarlega líka og þannig sem að gerði þetta einhvern veginn við vildum einhvern veginn að ná að kjarna eitthvað en ekki að njörfa okkur niður með neitt. Þannig að við settum ekkert mikið að reglum í upphafi, nema ég setti eina reglu sem var ég ætlaði ekki að gera neina takta. Ég held ennþá við það, að ég hef gert alls konar svoleiðis áður. Þannig að svo bara einhvern veginn fór þetta að flæða og það einhvern veginn hefur alltaf verið bara svona mótífið hjá okkur að vera bara í flæðinu. Og þá kemur svona kannski bara líka okkar reynsla á öðrum iðkunum. Getið þið sagt okkur aðeins svona fyrir hlustendur og áhorfendur sem ekki vita hvaðan þið komið, getið þið þá svona aðeins sagt frá ykkar bakgrunni? Ég kemur búin að vinna innan hugbúnaðargeirans lengi svona dagstaglega og verið að leiða alls konar svona hópavinnu og teymisvinnu og þess áttar og kjarna það svo verið svona svo einhvern veginn að dúlla mér í músík á hliðinni í því og meðal annars Lúðrasveit Seltjarnarness, var það ekki? Nákvæmlega byrjaði það Akkurat, takk fyrir að minna með það kemur að ég gríp aftur í túbuna svo ég er dansari og ger alls konar annað líka svo er líka jógikennari og ég hef verið í einhverjum hljómsveitum svona leðurklæddum sígarettur rocki
Já, þú átti nú alveg þína fortíð í tónlistinni. Já, það var alveg það var bara gott tímabil. Ég átti 2 tímabil í einni hljómsveit og og bara stöðugt einhvern veginn að leita og mér finnst bara að leita stuð það að vera bara svona skapandi einstaklingur í heiminum og vil helst ekki vera eitthvað að njörfa mig niður í ákveðin box. Þannig að ég get alveg sagt að ég sé dansari og sem bara dansa í heiminum, það bara Þetta svona, já, við lifum mörgum lífum í lífinu, einhvern veginn pæling. Já, bara eins og allir, það eru allir með bara mismunandi parta inn í sér og það er bara, við bara hleypum þeim út og setjum aðra í var þegar á því það þarf að halda og hleypum með öðrum út og eftir bara, eftir stemningu og samhengi. Já, akkurat. Er það ekki? Jú. En mér langaði að spyrja svolítið það hvort að því, en svo er maður svo formstífur og maður náttúrulega vita, getur þú kannski sagt frá þínum bakgrunni áður en ég spyr ykkur eitt? Já, ég kem úr ég fer langt aftur, þá ólst ég upp í herbyggjunni á bróður mín sem átti plötusafn og kynnist tónlist í gegnum hann svolítið mikið og svo ég kem svolítið seint inn í tónlist sko. Ég hef alltaf verið mikið svona grúskari sko og já, þetta var svolítið mitt tónlist hefur alltaf verið mitt svona haldreipi í lífinu en ég fór ekkert að spila neitt í hljómsveitum fyrir en eftir aldamót sko og já, fyrsta hljómsveitin mín sem að ég var í heiti Kusa og svo síðar fór ég í hljómsveit sem að heiti Skátar og við gáum út eina svona stutt, hvað kallar maður þetta, svona mini LP-plötu sem að heitir Heimsfriður í Chile og svo aðra plötu stuttu síðar sem heitir Ghost of the Bollocks to Come og svo hljómsveit lagði upp laupana 2009 en svo tókum við aftur upp þráðinn 2018 með reyndar smá tónleikum hann í millitíðinni 2013 þannig að svona minningatónleikar einn meðlum sem að lést þannig og svo hef ég verið í svona hljómsveit sem að lifa mjög stutt ég hef mest verið í dagskrárgerð verið í útvarpi og haldið tónleika og vann í Speklesu í 7 ár svona. En þið þekkir alla í músíkbransanum sko. Í svona tilteknum geira alla að minnsta kosti. Já, svo hef ég unnið með útastöð í Bandaríkjunum sem heitir KXP og bókað fyrir þau og svona var þeirra svona tengiliður á Íslandi svona innan tónlistarsinnar svona svolítið í svona 10-12 ár svona. Þú hefur verið svolítið mikið að sjá sviðsmyndina og sjá samböndun og þannig og kannski langað þá líka til að gera bara vera sjálf tónlistin einhvern veginn mitt eitthvað leys og þá langar með að spyrja ykkur einmitt trúið þið svolítið, er það þá það sem svona saman ykkur er að trúa svolítið því að tónlistin geti haft svona einhvern svona umbreytingarmátt eða þannig ef þið finnið réttu tíðnina eða er þetta svona leita að einhverju Ég hef alltaf upplifað að tónlist það er einhvern veginn rosa mikið í tónlist það er allir jafnir einhvern veginn sko sama hvort þú veist ég átt svona upplifun á einhversum Iron Maiden tónleikum því ég var úlíkur það var svona það kom bara svona sterk tilfinning að það er allir rosa jafnir í tónlist þannig að svona akkurat þegar þetta er í gangi sko en auðvitað eru ekki allir jafnir það er náttúrulega kallar eru ofar en konur því miður það er oftast verið þannig en svona í sjálfri tónlistargjörðu, þannig tónlistarheiminu en akkurat meðan þið eruð að búa það til akkurat þegar maður er svona í ástand hlusta eða búa það til, er það ekki þá er þá ekki eins og einhver svona galdur sem þið eruð að reyna að búa leiðin sem við höfum farið er það að við svona setjumst borð í lítinn bát sem á rúmar 3 einstaklinga
mögulega drögum við upp segl, mögulega erum við með dagbátsmótor eða árar og síðan vitum við ekkert hvert þessi bátur að fara, þannig að þetta er í rauninni við bara ítum úr vör og síðan þetta svona einhvers konar bara leit að detta niður í svona einhverja stemningu, að komast inn á góðan stað sem er þægild að sitja í og dvelja í. Stundum náum við því mjög auðveldlega, stundum náum við að halda því, stundum kannski næsta ekki og þá kannski einhver svona tókstreita og við erum svona leitast við að tengjast hvort öðrum. Þannig að þetta er oft mjög spennandi ferli, þannig að við erum spunahljómsveit í grunninn. Þannig að gjörningurinn sjálfur skiptir ykkur máli, þeir eru ekki bara að hugsa að æfa fyrir tónleika eða fyrir plötu eða eitthvað svoleiðis. Það skiptir máli bara að það sé gaman og þessi leit inn í gjörningunum. Já, við hefum líka leitast við það einhvern veginn að vera í búningum og nota ljós og reik. Einu sinni vorum við spiluðum við í tónleikarými hérna í bæ og við vorum með reikvél og við fylltum rýmið af reik, þannig að það var svo mikill reikur að við sáum ekki einu sinni hvor annan og ég sá ekki gítarinn minn og það var mjög áhugaverð upplifun og þá var einhvern veginn virkjast heyrnin og sú skynjun ennþá meira. Hann lýsir þessu einmitt ritgerð eftir Timothy Morton sem er svona heimspekingur eða þannig eða svona mörgum sviðum umhverfis heimspekingur hann einhvern veginn lýsti reynslu sinni af því að vera á tónleikum hjá My Bloody Valentine þegar hann hljóðmúrin varð svo þykkur einhvern veginn að þá hafði bara þá raunverulega haft svo afdrifarík áhrif á hans hugsun eftir það að það var eins og bara hljóðið hefði einhvern veginn bara ýtt við einhver í heilanum eins og það er líka svona eins og hljómsveitir eins og ein hljómsveit sem ég sá á tónleikum sem heitir Sun. Þeir spila tónlist sem er rosalega hávær, svona svipa á My Bloody Valentine og þeir hafa sagt sjálfur svona í viðtölum að þú neyðist til að hlusta. Þú verður að vera í tónlistinni, þannig að því þetta er svo, þú kemst ekki neitt, hún er bara heldur þér inni. Svo er þetta líka að því að allavega fyrir okkur og sérstaklega fyrir mig er það að tónlist eða hljóð eitthvað sem að við getum ekki slökkt á eyrunum okkar en síðan líka getur tónlist og hljóð verið mjög líkamleg, mjög fysikal þannig að þegar vel gert þannig að við reynum yfirlega að vekja upp kannski svona þessi líkamlegu viðbrögð líka þannig að þá kannski ofta tíðum það þannig að við erum mjög mikið að vinna með þá látíðnir í tónlistinni, í músíkinni og því að þær svona það er svona þetta drón sem maður getur myndað það býr til þessi líkamlegu viðbrögð og við höfum leitast við því á tónleikum að gera það og það er mjög skemmtilegt einmitt að bæða að fá feedback frá fólki eftir á þar sem að það er að lýsa því að það er kannski legið á gólfinu og það finnur hvernig gólffjalirnar að víbra undir og þá er það svona, þá virkaði þetta. Þegar þú segir líkamleg viðbrögð og það þá svona eitthvað, það fyrirfram stefnan einhvern veginn, nú ætlum við að vekja upp ákveðin hughrif, einhver líkamleg viðbrögð, það brúnanótan og eitthvað, það að pæla í einhverju svoleiðis eða þetta bara meira svona einmitt það er ekki eitthvað sem við leggjum upp með, það er eiginlega rauninni það sem að leifa áhorfendum bara að ákveða það sjálf líka. Svo hefur það líka verið þannig að oft á tónleikum hefur verið þannig að þeir kannski hafa verið að spila eitthvað og ég síðan að taka við þeirra hljóðmerki og ég vinn það og kannski lækka tíðnina og keyri það aftur út og getum oft þá getur stundum líka bara stillt inn á tíðni herbergisins að því hvert á eitt herbegi hefur sína tíðni og ef maður finnur þá tíðni þá getur þú fara að víbra herbergið og allt sem inn í herberginu og það getur verið oft svona mjög svona einmitt fysísk en
svona, og þegar langt gengið þá getur verið mjög mikil svona ringlunar tilfinning en það oft svona þetta svona kannski þessi líkamlegu að fólk ekki alveg að átta sig á því hvað þetta en við það ekki eins og við séum en við erum alltaf samt að leiða með því að þetta á að vera þægilegt þetta ekki að vera óþægilegt og þetta ekki að vera svona eins og þegar maður var í svona tónleikum í gamla dag og fór maður oft svo rosalega nálagt hátölurum til þess að fá sko í sig bassan, það var líkamann þægilegt svona eins og nudd bara líka við það í rauninni það sem að við erum að leitast eftir en ekki eins og að það sé eitthvað sko aggression í því þannig að Ég á nefnilega þannig minningu þegar ég var svona ofbúslega kasólétt. Ég var gengin fram yfir með dóttur mína og ég fór á Reykjavík tónleika og það var rosalega crowded og það var svona moshpittur og ég einhvern veginn komið svona haganlega fyrir við hátalaran og ég fann ég var með rosa bumbu og ég einhvern veginn svona því ég fann barnið svona víbra inn í mér og bara því þið töluðu með mitt þennan víbring sko og ég einhvern veginn það var líklega uppáhaldstónleikarnir mínir bara svona by far út af akkurat þessari upplifun Svo líka gaman að pæla ég var í svona hugleiðslegur ég semst í skóla að læra nudd og við gerum svona hljóðhugleiðslu og þá var að tala hvernig hljóðið hann var látin sjá fyrir okkur hvar hljóðið kemur inn í vitunduna okkar og ég svona uppgötaði að hljóðið kom ekkert inn eyrun sko það kom að öðrum stað áður en eyrun heyrði það sko þannig að alls konar svona Þannig að þið nú að gera svona tilraunir sem að einmitt væri nú bara gaman einmitt að líka skrifa kannski niður eða hafa eitthvað tilraun, getur ekki haft eitthvað svona tilrauna manneski út í sal þegar að þú ert að senda út tíðnina sko hvort að þú sérð að það einhver velíðan eða býr til þessa ringulreið. Svo með svona tíðnir og hljóma þeir hafa mismunandi áhrif á mismunandi fólk og taugakerfi. Þú prófa að vera með árumyndavél á publikum Já, það kallar á eitthvað svona, er það ekki tölvutæknin kannski að þér getur farið Já, við ætlum að vera með árumyndavél á næstu tónleikum okkar sem að, er það ekki? Jú, það er góð hugmynd og þá sjáum við líka einmitt hvar hljóðið kemur akkurat Já, við verðum sem með árumyndavél yfir allan yfir publikum, yfir fólk sem er að hlusta og svo eina á okkur En svo var einmitt sko eins og þessi tónleikar sem hann nefndi áðan sko þar sem við fylltum herbyggi lítið kjallara herbyggi af reyk á þeim tónleikum þá vorum við einmitt með mjög svona mikil látíðni drunur og þetta virkaði svo vel saman sko þetta að það er eins og þú sért í sko baði hálfpartin það er verið að nudda þig með bylgjónum og þú ert ekki að spá í neitt annað En það er rosalega mikill munur einmitt á svona þægilegum látíðni hljóðum og sko biluðum ískáp kannski flestir hafa upplifað það held ég að vera að reyna að sofa við hliðin á gömlum ískáp sem er með svona stórum ég held að sé lágar, ég veit það ekki þó svona alveg ofbáslega óþægilegar bylgjur og einhvern veginn var alltaf hægt að sofa bara fyrir þessum og þannig er ekki hljóð oft notað í pyntingum líka eða svona til þess að tæma staði og svo sólfræði hernaði bara þetta er allt hægt og svo er líka hægt að nota hárþurrku til að svæfa börn líka einmitt þannig að það er allt í boði sko þetta er magnað en hvað þegar þið bara svo við fyrir aðeins aftur tilbaka þegar þeir héldu fyrstu tónleikana þannig eru þið komnir með mynd þannig eru þeir komnir prentaðir, útprentað mennirnir en músíkin var einhvern veginn ekki alveg klár hvað gerist þarna á norðanpönki? Bara treysta sko treysta að koma eitthvað gott út úr þessu við vissum ekkert hvað vorum að fara að gera sko
við vissum Hvernig byrjuðu þið til dæmis? Hvað gerðu? Þið tölduð í og svo bara Já, við vissum, við ætlum að vera í ég man ekki hvort það var C eða B eitthvað svona, við vissum í hvað tóntegundum við myndum vera sko. Og svo já Svo bara byrja að spila Já, við vorum með reykvél og hitateppi sem eru svona silfurlitið sko, sem sko svona eins og maraþonhlauparar fá Já, nokkulega því nafnið á hljómsveitinni sko, Osme grískt orð sko, og það þýðir sko ilmur og pælingi bak við nafnið sko að það að vera eitthvað svona málmur og eitthvað bjart og orðið Osme svona sko þéttasti málmur í heimi osmium sko. Og það kemur frá þessu orði osmi og það var bara svo bara kom Helgi með þessi hitateppi og svo bara ljós og þetta var bara einhvern small allt saman á sviðinu sko. Og þetta er svona andstæð element, annars vegar svona harður málmur og hins vegar ilmur í sama orðinu eða hvað, ilmur sem rokjart og þessi málmur svona bjartu mjög svona hann úr bjartur og skær þetta er svona mjög líkt platínu bara, þetta eitthvað svona sami flokkur þannig að þetta einhvern veginn bara small allt saman á sviði sko. Við vissum ekki nákvæmlega hvað myndi gerast sko. En talandi málmi, ég ætla að spyrja og ilmi hvaða, ekki Pýþagóras en ekki ég byrja á P allt í mann, ekki einhverjir svona miðalda spekingar sem sagt fundu tóna í málma, eða tíðni málma og eða er það gamaldags eða er það nútímalegt? Það eru vitið þið til dæmis hvaða tíðni í þessu málmi? Svo sem góð spurning Við erum að finna þessu og nú mann ég heldur ekki hvað þessi vísindi heita eitthvað byrjar á sól eitthvað sem eru að segja sagt annarkvort þú sem mannvera eða þú skapið sem úrt í eða svoleiðis ástandið sé í ákveðinni tíðni eins og þú segir að herbyrgi sé á ákveðinni tíðni Já, við erum ekki búin að vinna heimavinnun okkar varandi þennan til þennan mál menn það er ábyggilega einhverja launhelgar sem eru búin að fara leið okkur eitthvað Þetta er dálítið spennandi, já. En það er sko eins og með þess að fyrstu tónleika sko, það var eins og Benni segir sko, það snerist að treysta og svona að stíga út í þessa óvissu sem að þetta er vist óvissu ferðalag allt í hvert einasta skipt sem við spilum en svo er það sko hitt sem er alveg jafn mikilvægt það er í rauninni að hlusta á hvað hinn er að gera og þá að því að það væri svo auðvelt að ef við værum allir að rembast þá væri þetta bara einhver ræpa og Það er talað frontmenn syndrom er engin ykkar þar ekki eitthvað svona ríkjandi allavega sko. Jú, ég held að þetta blundi í öllum sko. Maður þarf að hemja þetta bara En svo er líka áhugavert sko allan að hvernig við höfum fram að þessu verið að spila tónleikum sko, að þeir spila gítar og þeir spila út úr kerfinu sínu, stæðinu sínu og svo fæ ég signalið þeirra og ég vinn það og íti því út þannig að ég er stundum að kannski að sampla út af því sem að Helgi er að spila og svo spila ég það strax aftur út og þá fer hann að spila móti sjálfum sér og dobla það og þá er Benna bregðast við því líka eða ég gera við Benna og svo bregðast þeir við þessu þannig að þá get ég stundum verið að stýra já ok, þetta er áhugaverður kafli hérna tökum þetta og förum í þess átt og svo kannski bara leysi ég það upp og þá tekur okkar annað við af því ég heyri að það er eitthvað annað í gangi Þetta er mikið nákvæmnis vinna Dóti Þetta er það samt ekki sko vegna þess að þetta er bara að hlusta þetta er bara, skiptir öllu máli að vera bara þessi virkar hlusta og að treysta því að Svo í sumar spilum við aftur á Norðanbenki og þá kom einhver bilun í græjunum hjá Þórði sko og ég held að þetta ætti bara að vera svona þetta er flott sko Já, það kom bara einhver mætti bara einhver púki í græjuna og bara hætti að virka og það var bara líka hluti af ferlunni að
þetta getur allt farið til fjandar sko. En þetta er greinlega samt svolítið svona hárnákvæm blanda af því að gefa eftir og treysta og bara fara inn í flæðið og þannig, en líka svona svolítið mikil stjórn eða þannig, þú ert samt alveg að hárnákvæmt að grípa þarna og taka ákvörður að henda þessum hljómið tilbaka til þeirra og eitthvað svoleiðis. Já. Það var en í rauninni til þess að oft á tíðum það til þess að íta okkur eitthvað áfram. Það er svona eins og svona búkmark. Sko, já, ég búkmarka þetta er áhugavert. Gerum eitthvað, höldum áfram í þessu. En svo kannski bara get ég líka tekið það bara og dreigja allt út og svo bara þá standa þeir eftir og eins og þannig á þessum tónleikum sem voru mitt aftur á Norðanpöng þegar allt fór í skrúfuna hjá mér og græjan bara krassaði og ég þurfti bara að rebúta og þetta var en það tók enginn eftir því það var allir bara eitthvað frábæri tónleikar nema að því að þeir voru í rauninni að halda uppi öllu og ég var að styðja undir þeim þannig ég var ekki að stýra neitt þannig að þetta getur farið í svona allar áttir Það er verið eins og í þessu maður er svona að leitast því þetta í svona flæði og þetta er svona spunni og leit og hlustun og þannig að tímaskynni verður mjög svona undarlegt reyndar almennt á bara þegar maður er að koma fram það bara tímaskynni verður einhvern veginn mjög svona bjagað og vökvakennt einhvern veginn við spilum mjög langa tónleika á sumarsólstöðum núna síðast og spilum í 12 klukkutíma samfleytt og það var ákveðin svona þregraun og en þeir liðu bara á mjög undarlegan hátt þeir liðu mjög hratt fyrstu 6 tímanir liðu mjög hratt síðan voru allavega fyrir mitt leyti voru síðustu 2 tímanir ansi svona voru erfiðir sko Settuðu ykkur þá markmið að spila í 12 tíma eða var það bara eitthvað sem gerðist? Byrjuðum að hádegi 21. júní og spilum til miðnættis Jónsmessu Já, sumarsólstöðum Já, akkurat Upprunalega planið var að spila í sólarhring en við hættum við það Það var farið að blæða úr fingrunum á okkur Það var svona Rúmlega kannski Við hættum við áður Þá líka var þetta ekkert mál að spila 12 tíma þetta var helmingurinn af því sem við heldum upp Já, æfnilegt En annars vegar náttúrulega virkar þetta svona eins og einhver íþrótta eða svona marathon eitthvað en svona hlaup svoleiðis sko þolraun eða svoleiðis en svo þetta líka þetta andlega þú veist að fara á í hugleiðslu og vera einhvern ákveðin tíma Já, þetta út úr svona þessum línulega tíma Já og sem að sumir vilja menna séum bara blekking að línulegum tímir er bara blekking þannig að allir tími og allt gerist bara á einum punkti En mér finnst þetta spennandi því að annars verður svona þú ert að kenna jóga og það er náttúrulega margir svona andleg vakning búin að vera síðustu ár og fleiri fara kannski eitthvað reyna, prófa hugleiða og svoleiðis fá sér kakó og gera eitthvað og, en kannski það er ekkert mjög oft sem að það blandast saman sko, þú veist, listirnar og svona markviss andleg þetta virkar sko eiginlega svona eins og markviss andleg leita eða tilraun finnst ykkur þið vera einir í heiminum eða þetta ykkur bylgja svona? Þú getur alveg sagt að allir listamenn séu bara einhvern veginn tengja inn í einhverja sköpunar alheims orku einhverja þannig að þú getur sagt að allir listamenn séu galdramenn séu stund ákveðina magíu það er bara, þú veist það er ákveðin módel sem er heillandi en mér finnst það heillandi að minnsta kosti Já, mér finnst það líka heillandi en það er ekkit kannski samt maður getur sagt að öll listi þannig að það er ekkit samt allir það er ekkit allt listafólk sem að svona finnst það vera spennandi sko. Nei, þetta er alltaf módel sem mér finnst gaman að halla mér upp að Og það er í rauninni þetta sem þið hafið allir þannan ólíka músíkbakgrunn og þannig það eru andlegu málefni sem leiða ykkur einhvern veginn saman eða er það bara kunningsskapur tilviljun eða voru þið saman í jóga eitthvað þar eða hvað? Ég held að sé bara eitthvað Eða er það eitthvað æðra? Það er æðra alveg bátt sko. Já, ég held að þetta sé sko það er svona það er kannski bara eitthvað tenging sem að dregur okkur saman og það er einhvern veginn erfitt fyrir mann að setja puttan á það og að því að sko eins og
við erum allir tiltölulega búin að kynnast þannig að jafnvel þó við sem búin að vera í sömu kreðsunni í 20 ára að þá erum við tiltölulega búin að kynnast og allir svakalega góði vinnir og þetta band einhvern veginn búið að draga okkur saman og þessi ánægja og gleði af því að spila saman og að vera saman. Okkur líður vel að vera saman, það hjálpar rosa mikið til sko. En kemur ekki upp í ykkur löngunin svona til að eitthvað benda ungu fólki á það, þú veist að þú sendir upphaflega svona bón á samfélagsmiðla hvort einhver vildi vera með þessu hvort það ætti kannski, að því þið finnið þetta gerir ykkur gott sko, hvort þetta eitthvað svona sem að þið ættu að fara með í skólana og benda krökkum á að þegar að geðheilsan dálítið sko það svona við í rauninni iðkum okkar sko í rauninni dagstælu iðju hvort sem það innan jóga eða bara í hvernig við nálgumst lífið það svona alveg samhljómur þar og það tengist líka inn í hvort sem það innan hvaða kreðsu sem það að það að finna samhljóm og það bara aftur að sko bara þessu bara að syngja í kór syngja saman bara bara það dregur fólk saman fær einhvern veginn leiðir fólk sem við getum ekki verið til nema fyrir annað fólk við þurfum hverju öðru að halda sko, og vera tengd og náttúrulega tengd einhverja aðra líka en við gerum það ekki nema að vera í einhverju samfélagi með öðru fólki og tjá sig það og tengja og hlusta þegar við hlustum ekki á hvort annað þá erum við alltaf í stríði við aðra eða við okkur sjálf þetta snýst svo mikið það er bara svo mikilvægt að geta verið í einhverju svona samtali við eitthvað En mér finnst það svolítið fallegt líka því oft nú svona kannski unglingar sem að fara út í einhvers konar tónlistariðku sem svolítið ögrandi kannski eins og döðarokk eða þúkarokk eitthvað svona það verður svona eins og eða það lítið það sem eitthvað andfélagslegt Þetta oft bara eitthvað útrás fyrir eitthvað sem inn í okkur við þurfum að tjá okkur þannig að komið svo út úr okkur þetta að finna hennar og skapa hennar samhljómi eins og við upplifum svolítið mikið á Norðanböng til dæmis þetta svona sérstaklega gott dæmi eitthvað sem gæti flokka sem andfélagslegt en að sama skapi þessi hátíð með fyrsta hátíð á Íslandi með svona Safer Space svona stefnu ég veit ekki neina sem var á undan þeim og það allir hvað heitir það? Safer Space policy öruggt rými það var til dæmis vitnisburður transfólk sem upplýði sig bara mjög öruggt þarna sem það ekki upplýði á öðrum stöðum þetta er svona fordómalust samfélag en opið fyrir spurningum svolítið þannig en bara undir bara svona af virðingu og fyrst og fremst en þú talar myndist á þungarokk þú veist ég þekki mikið af fólki sem bara svona alveg þrú bara svona metal hausar og þetta svona mýkst á blíð eftir fólk sem bara fyrirfinnst það nefnilega alveg rétt gangast við sko myrkrinu í sjálfum sér með því að hlusta á þessa músík eða spila hana og flytja hana og þannig að verund viðkomandi verður svona miklu mýkri sko eftir á og bara horfast í augu við bara skuggan og djöfulinn í sjálfum sér en við erum búin að vera að leitast með okkar samstarfi að leitast við einhvern veginn að gangast svona mýktinni og mildinni á hendur og það bara og svona gangast við allra handa tilfinningum sem koma upp og það er eitt og annað sem í boði á hlaðborði lífsins og sumt bara eitthvað viðbjóður og við svona bara göngust við því að það bara alls konar í boði En talaðu líka hljóm og fyrir ekki að grípa fram í að því ég var ekki að segja eitthvað eitt svona eigin tónn það var eitthvað svona drauma hugsun eitthvað hver einstaklingur ætti sér sinni eitthvað hljóm en nei tón sko en raunverulega það þá fyrir eitthvað hljómar það ekki að því það eitthvað margir kannski tónar Það rauninni þannig að hvert einasti hlutur í kringum okkur hann hefur sinn tón
það hafa allir þú getur látið þetta glas brotna með því að finna tónin eigin tónin eða eitthvað svoleiðis, og þannig að og við hvert og eitt höfum okkar tón og þess vegna og aftur að þessu með að finna tón herbyggisins, þetta í rauninni bara það að þú ert að finna hvar þessi toppur á tíðninni Þú svona, og í rauninni þá ef þú ert með herbergi og einstaklinga þá dregur úr þeim einhvern veginn svona þeirra tón og það verður svona eitthvað svona súpa Sko, ef þið farið heimsókn til hérna systur minnar og mannsins hennar Sedley mágur minn Sedley Francis, hann með einhverja þráhyggju fyrir því að finna með tíðnina í öllum skálum og bollum og svona, hann búinn að skrifa tússa undir Sís, þannig að húsið hans bara eins og hljóðfæri Það eru nokkur hljóðfæri þar en hann búinn að eins og nótnabók Já, þetta er eitthvað mjög skemmtileg þráhyggja hjá honum og hann hefur tilgang sko. Hann búinn að tússa, þetta svona hann búinn að tússa undir sko, já þetta hérna fís þessi. En ég hef starfað sem rithöfundur ég man eftir einmitt kannski þráhyggja eitthvað þá var ég svolítið svona ef ég þurfti að tengja mig aftur við bók sem ég var að skrifa þá þurfti ég að spila ég var búin að finna út hvað væri sko grund eigintónn þessa verk sko raunverulega áður en ég var búin að skrifa það þannig að ég gat einhvern veginn tengt mig aftur inn í verkið með þessum eða voru 2 tónar sko, svo þetta hljóma mjög, ég hef aldrei sagt þetta hljóma svona frekar illa eins og maður sé, ekki alveg kannski ég voru svolítið varfið þarna svona hvað sé, svolítið svona uppljómun í svona eitthvað svona andlega samfélaginu meðal fólk sem ég að fylgja svona það ekkert endilega að alltaf vera einblína alltaf á eitthvað sem bjart og fallegt eða jákvætt eða eitthvað svona að reyna bara að taka allt inn sko að því við göngum í gegnum alls konar og vera heiðarleg og vera sönn bara það skiptir miklu meira máli heldur en eitthvað og samblandan af fjölbreytileika það er kannski svona það annað sko fjölbreytileika sem við nefnum sko þessi safe space og þetta mýtur með metalsinnur og svoleiðis að það er svo fallegt þegar það kemur alls konar saman og hrærist saman í einhvers konar samfélag eða bara í hvort sem það er í herbyggi eða einhvers staðar að hvernig það blandast saman og það er líka aftur að sko með hljóðtíðnir að fyrir mig persónulega ég kann ekkert í tónlist ég kann ekki hljóma ég kann ekki nótur og það er bara hérna frá því ég var í tónlistskóla sem barn það var bara svona rebel á móti tónfræðinni ég bara vildi ekki læra þetta en það var komið tíma sem ég verið ég er að læra þetta en á móti þá hef ég þróað með mér allt öðruvísi nálgun á tíðnir þannig ég sé þetta miklu meira sem sko eitthvað svona spektrum og ofta tíðum hugsaði þetta bara svona nánast eins og ég sé að mála mynd og hvað vantar inn í þetta og það er líka kannski hlut af því sem að hefur gaman með þeim hvort sem það er að spila á tíðni herbyggisins eða bregðast við því sem þeir eru að gera að þá kannski oft ég kannski bara að leita að einhverjum tíðnum hún er kannski ekkert endilega sko tónfræðilega rétt en hún er að búa til einhvers konar viðbragð og blöndu af því sem er í gangi og býr til hennar fjölbreytileika og og stundum getur verið óþægilegt þá finn ég eitthvað annað og leitast við að finna það myndirðu þá segja að þú værir og bara með því að pæla í hlutunum svona í kringu þig og hvaða tón þeir gefa í rauninni ef að þú værir orðin einhvern veginn svona næmari fyrir því getur þú til dæmis bara horft á hluti og svona séð fyrir þér hvaða tíðni stafar af þeim ég mun ekki fara eins langt mágur hans Helga en mér er það mjög áhugavert ég kannski þarf að fara á það en það er meira kannski bara svona í sko út frá hljóðfærunum ég vinn mikið með synthesizera og annað og þeir eru kannski fastir í einhverjum skölum en núna er ég alltaf að færast lengur og lengra í því að vinna rauninni bara með
hljóð, bara hrábylgjur. Já, það var svolítið svona það sem ég var að reyna að spyrja, ef þú hefðir ekki hljóðfæri, þú veist, heldur þú að þetta væri, gætur þú einhvern veginn svona giskað, getur þú, eða svona, þú veist, finnur tíðni hluta og sérðu þá fyrir þér? Já, ef þið vill. Svona eins og inn í herbergi, þú veist, inn í herbergi og hérna, að þú ert að spila tónleika, sko, mappar það áður einhvern veginn í huganum? Já, örgulega bara ómeðvitað, sko. Já. Og meira, en kannski meira svona útfræði bara okkur hvar, eins og sérstaklega með okkur, sko, að í svona nálguninni sem við höfum í tónlistinni, að við viljum hafa þetta svona þægilegt, ekki aggressíft, það má koma en ekki mikið, að þá leitast ég kannski að því að ok, ég ætla að sleppa þessum tíðum hér. Þurfum ekki að fara í hátíðinni, þurfum ekki að fara þess þarna, þá er meira hingað, meira í botnin. En myndi ef að þið voru beðnir á landlækni að taka móti svona hópum ungs fólks, gera tilraun hvort það geti bætt líðan, myndi geta tekið það skref svona, eða? Alveg báðið, sko. Það væri mjög áhugaverð áskorun. Er tilbúið? Nei, ég er ekki, en þið að spila í Hörpunni í janúar, þannig að kannski getum við mætt og tekið þátt í tilrauninni þannig. Já, akkurat. Hvenær það í Hörpunni? 14. janúar erum við að spila upprásinni hérna í Hörpu. Já, akkurat. Sem þriðjudagur. Og fyrir áhugasama, hvernig er best að nálgast ykkar tónlist, svona ef að maður kemst ekki á staðinn? Við erum með tónlist á Bandcamp. Við erum ekki komnir neinstar annar staðar og svo eigum við nokkar kastur líka. Og svo er hægt að sjá fyrstu tónleikana okkar á YouTube líka. En við erum allan að vinna með það núna að við höfum ekki mikið verið að fókusa á það að taka upp. Því þetta hefur mest megnis verið flæðið í því að við erum að leiða okkur áfram og þannig að svona kerfisbundnar upptökur að einhvers konar mynd af plötu eða þess að það hefur ekki verið, en það er á borðinu, það er planið. Ég er mjög spenntur að sjá hvernig myndirnar og árumyndavélunni koma fram. Hljóðlega. Árumyndavélunum. Svo vörpuðu því yfir hljóð. Vá. Það bara við verðum að vera með í því. Já, og kannski á þeirri nótu skulum við bara slá botnin í þetta góða spjall. Já, takk hérlega að vera að bjóða okkur. Já, hljómsveitin Ósmi, bara takk enn og eftir og ég bara sé ykkur vonandi einhver staðar í spacinu. Já, takk fyrir okkur. Og Oddný, takk sömuleiðis, tók ég við því að það kemur meira hér handan við hornið. Með því að ganga í leigjendasamtökin styður þú baráttu leigjenda. Leigjendasamtökin eru fyrir öll þau sem vilja vinna að réttlæti og öryggi á húsnæðismarkaði. Leigjendasamtökin.is